Ég heiti Þór Þormann Pálsson og ég er að horfa á íslensku torfæruna. Það eru komin til Gunnars Pálma og vestaði hjá honum. Sæll og blessaður. Sæll. Jó, við erum í Höfn í Hornafirði, víst, jú. Hvað segir þið gott? Ég er bara góður. Hérðu, ég kom nú yngar og hélt ég myndi sjá gamla bílinn hérna með einhverju kannski smá útfæslum. En þetta með eitthvað allt annað ég átti von á. Já, þetta svona í grunni sko verður þetta sagan bílinn. Já. Svo hérna á myndunum. En það búið að létta hann og færa svona ýmislegt í stílinn, breyta ýmsu og þannig að þetta verður betri bíl, sami bíl samt. Já, þú eru í Götubrúflóknum eða ekki? Jú, löglegur bíl. Já, það verður að vera. Nú erum við ljós og allt saman. Nú, ok, stefnuljós og? Já, alltaf greir. Alltaf að keira á keppnina, gerir það ekki í gamla daga eða? Nei, ekki ég keiri nokkuð núna, ég held ekki. Nei, þú þarft þess ekki. En ég gerði þetta eins og Lægjarnar á og dekkin undir og kefti. Nú, ok. Já, já. Það er flott. Já, já. En hvað getur sagt mér bílinn hjá þér? Nú, í grunni þá, eins og sér, þá sama hásing að framan. Já. Sem að allir telja þessi ónýtt, en hún sleppur. Hún var þessi áni líka eða? Já, þetta er létt og ónýtt, vel að merka. Já, já. Með síða gáskum. Já. En ef meðan brotnar ekki, þá eru nógu sterk. Það er svona... Það sem ég legg upp með. Já. Og ég vil láta þetta fjaðra mikið og sem dæmi þegar hann fullur samslætti þá eru dekkin 10 cm yfir úti eða þau eru hér. Já, ok. Þannig að bíllinn svona þykkur. Hann er eins og hjólið sko. Já. Að framan. Þannig vil ég hafa. En aftan þá breyti ég það eru forlík því að hann verður settur upp fyrir sandspinnu líka. Já, ok. Á svona grunnurinn að hafa þannig að ég geti svissað á milli greina. Já, já, ok. Ég langar að bæta metið í sandspýtinu. Ó, ok. Sem ég á. Átt þú metið í dag? Já. Og það ætlar að guttryggja það bara fyrir allan andur? Já, ég ætla hún að bæta. En hvað hérna fjöðrunarkerðu, hvað verður með honum? Verður með gormað áfram? Nei, ég ætla að fá mér kólaver. Já. Og hérna, allar enginn. Og það er runni mesta pælingin og mesta áskorun, það er fjörunarkerfið. Og þar liggja allir peningarnir sem að fara í þennan bíl. Já, ok. Þannig að bílinn sjálfur verður, hann verður minna virðið heldur bara fjörunarkerfið. Sæll. Þannig að það verður eitthvað. Því þú hefur ekkert hjálp að gera ef að bílinn fjarar ekki. Nákvæmlega. Eins og heimsmeistarinn sagði eins og rally. Fyrsta atrið að bílinn fjari, tenging til jarðar, já. Svo kemur gírun og svo kemur vélarafli. Já, ok. Mönnum svolítið gjamt á að hafa vélarafli númer eitt og gleyma hinu. Ég ætla ekki að gera það. Nei, ok. Vélarafli skiptir sko ekki svo miklu máli. Nei. Þú ert alveg harður á því? Ég er alveg harður á því. Þetta er mætt verið 600 bjóð ykkur? Nei, sko 500 hestöfl er svona, það er svona þægilegt. Já. Ekki mikið undir það, helst. Alltaf erum við nýtró eða? Já. Ok. Hvaða mótor notar þið þá? Þetta er mótorinn sem var í gamla. Já. Þetta er rinni að grunni til 427 Bill Mitchell upphaflega. Já. Svo bara skiptum hett og knastás og tilheyrandi. En alltaf sami mótorinn. Ok. Þetta var í gamla snáðunum líka? Já, þetta var í gamla. Ef við ræðum fyrir? Við bara ræðum um allt. Allt saman. Hvað segirðu með stýri hérna? Þetta er eitthvað sem ég hef ekki séð áður. Já, þetta er vegna þess að hérna eigandinn er svolítið skrifinn. Já. Og ég stóð frammi fyrir vandamólið með stýrið. Það var fyrir þar sem að var uppalega. Þar var það fyrir öllu ásingunni. Aðalega. Það sem ég gæti ekki láta að fjaðra nógu mikið. Og með því að fara með hann hérna utan á mótorinn, snúinni á haus, já. Þá fæ ég stýrisarminn aftur. Af því að þessi armur gengur í vitlsa átt. Og þá geti ég látið bílinn fjaðra þannig að hjólinn fari hérna 10 cm yfir hútið. Já. Og bíllinn er þá ekki þykkri heldur en hjólið er. Framar. Já, það er bara, já. Þegar bólum svolítið saman. Já. Og þá fæ ég hérna 50 cm fjöðurinn sundur saman. Það er svolítið mikið eða ekki? Jú, það er mikið, en ég vil hafa fjaðrandi bíla. Já. Það er svona, já, ég vil það bara. Já, ok. Ég vil hafa þannig sko þegar ég er að taka borð. Að þá sé hann alltaf í fullum sundslætti. Þannig að ég hafi eitthvað til að vinna með. Já.
og það, þannig hef ég alltaf ekið í torfærinu, alltaf. Já. Og þetta er pælingi með því og svo er annað að þessi maskína er raunin orðin deili, hún er orðin bara deili fyrir tjakkin. Ok. Þannig að maskínunni, þetta er bara skiptir. Já. Og stöngin sem er líkur út í stýrsamin, hún er náttúrulega bara flakkar með. Já. Og þennan bílinn er löglegur. Já. Og síðan er framhald af þessu, að þá verður mælaborið þannig að því verður velt upp, öllu saman. Já. Þannig að stýrið verður hérna og þá er aðgengi að loftsíðum, dælum, öllum lögnum. Þá maður fljótur að skipta, fljótur að þjónast að bílinn. Já. Og eins ef það þarf að berga manninum út, þá er allt plássið. Það er þetta plássið. Já, þá er mælaborið ekkert að þvælast fyrir. Nei, það er ekkert að þvælast fyrir. Það var nú pælingi með þessu. Og okay. Þessi aðgengi bara inn út. Já. Þannig að þegar þú... Þú ert að taka þetta veltistýri á nýtt level. Ég er svona að breyta þér. Já. Já, ég hef ekki heitt talað velti mælaborið áður en já. Það er svo augljóst sko þegar maður segir það. Já. Þú þarft að komast í allt þarna undir. Já. Og akkur skildur þú ekki gera það svona þannig að vera svona sko. Jú, það er góð pæling. Já. Og svo er eins og í torfærinni, það er engin tími til þess að vera að spá og spekulera sko, eða aðgengi er ekki gott. Já. Að þá ertu bara í helsu vandræðum. Og eins með hliðarnar, sjáum til þessi bíllinn eins og við hérna, að hér eru við að smíða eins og hér. Hér er sko bodyið sett fyrst og svo veltibúr inn í. Já. Ég sníði þessu við núna. Já. Nú klæði ég rauninni útlitið síðast á bílinn. Það er ekki bara að hugsa út í það ennþá? Jú, það er búið að pæla það. Já, ok. Þannig að hann er nákvæmlega eins nema þú getur klættar úr. Já. Og það sem þetta við svona eins og við sjáum hérna. Já. Strýpaði bíllinn. Já. Sem hann reyna vitið. Og ætlar að hafa álklæðningu eða plast eða? Herðu, ég lofaði þig einhvern tímann að breyta þessu aldrei. Ó. Þetta verður alltaf sami álbíllinn. Já. Ég þarf ekki að mála hann. Já. Bara aðeins að fæja. Já, þú ætlar bara að hafa hann ál útlitið. Já. Já, sko, svona þekkja með hann og verður þannig áfram. Og meðan ég tóri. Ok, það er helviti gott. Bara prinsipmál. Já. Útlitið sama, sko, reyna að jeppa útlitið, svo byggt. Þannig er þetta breykaður og lengdur. Já. En alltaf sama jeppa útlitið. En ég er eins og sér, sko, ég er ægilegur gormakall. Já. Þú ætlar að halda við því, við það í ákveðnum útgáfu. Já. Þetta er náttúrulega helviti flottur bíll. Síðan eru náttúrulega aðrar útfæstur. Já. Eins og með bremsurnar og bensíngjöfina. Ég vil þetta er nú powerkúturinn hérna og ástigið þetta svona. Já. Ég ætla að snúa þessu við. Það er eins og í fólksækjum bjöllu. Þannig að þegar þú stígur á bremsuna, þá stígur á arminn hérna. Já. Og bensíngjöfina sama hátt. Eins og fóthreyfingin er. Já. Það er mikla eðlilegra. Þú meiri stjórn á öllu. Þannig. Og þá er kúturinn, eða höfðardalinn kominn hingað. Já. Og ekkert fyrir þarna. Fótarrýmið er, það er ekkert of mikið. Á stórum mönnum. Já. Og pústi þar þá að koma hérna upp. Og hérna niður. Kútarnir verða hér. Og sléttu botn. Já, kútarnir verða bara inn í grindinni. Já. Þannig að þeir eru alltaf varðir. Og pústið það er aldrei skottrýð frá hjólunum. Nei. Þetta er alltaf yfirleitt sundu skott, þetta er alltaf ein pípa eða tvær. Já. Þá er ég laus við það. Svo er líka pælingi sko að þegar kyrtir í vatni að hann brjóti, sem sagt, vatnsflaumurinn, hann brotni eðlilega af bílnum. Sko. Þetta verði ekki bara fyrirstað, fleiri tonna vatni sem hlaðast upp já, í einhver rými og reyna að hefta því. Myndi mótstöðu. Já, og reyna að beina þessu frá bílnum. Já. Reyna það allavega. Þetta er svo mikill massi sko, maður finnur það þegar þetta skellur á bílnum. Já. Hvað þetta er mikil fyrirstaða. Þetta eru mikla færingar. Talandi sléttan bótt, að þá verður náttúrulega panna undir þessu hérna. Skiptingu milli kessa og frískafti. Yes. Hvað séu, verður hvað? Það verður panna sem að tekur þetta svæði hérna. Já.
og þegar menn eru fastir á vandræðilega litlum þúfum. Já, eins og það er nú komið fyrir hjá mörgum. Já, að þá verður þessi panna á hjörum með tjakk. Nú. Þannig að þú getur velt bílnum af hindrinni. Þú finnir bara þunga með hérna í bílnum. Já. Og síðan getur velt honum af hindrinni. Ef þú lendir hér sem aðstæði. Og ég er bara að taka og... Já, ég er bara að taka og bara hlusta til einhverjum sem veltu bílnum af. Já, sætt. Það þarf ekki að ná í þig, sko. Það er mjög neyðalegt. Já. Og getur þú kannski haldið áfram? Já, einmitt. Það er komin að verða eitthvað fínt að drifa í höður? Allavega, sko, þetta er svo lítið mál, af því að pannan þarf hvort sem er að vera þannig að þú getur tekið hana af. Já. Og þá ertu bara með tjakkaður meinn, hér hinn meinn og málið steinduð. Helviti gott. Þetta er frábær hugmynd. Einfalt mál. Já. Þetta er svo augljóst. Já. Þegar þú segir það? Já. En svo annað sem að búið að hvíla þungt á mér, það samandi við öryggjað á hellu, vatna, akstur og ef að þessi bíl að fara á kólf, þar, þá dauðin vís, það eiginlega þannig. Ok. Já, við höfum ekki nema tvær mínútur eða mann sagt. Þetta að halda sér andanum og... Já, það bara til að hafa það af. Já. Og það tekur miklu lengur tíma, sko, við vitum það bara alveg, að ná í bíla sem eru fastir, hvað þá á kólfi. Já. Og þá erum við líka búin að skera eða venda kólf. Þá er grindi sem engi fyrirstað í. Nei. Hún er kannski búin að skera sig hinga niður, sko. Og höfuðuð á manninn með hér. Já. Og við vitum alveg hvað gerir, sko. Þess vegna vil ég meina það að hérna að ég var að strappi sem festur í botninn á bílnum. Já. Lausendin. Föst lykja uppi, svo farið með það hérna niður. Ef að bílinn er á gólfi, að þá geta komið á þessum björgunartækjum, hvort sem það nú grafa eða hérna snjóbíll. Já. Húkaði þessu einu lykju. Tekið í bílinn. Það er alveg saman hvernig það snýr og hvernig þú kemur á hann. Hann mun alltaf fara á hjóli. Já, já, já. Alltaf, já, já. Sko. Já. Því þeir eru, að því miðjan í bílnum er þannig, þeir eru svolítið jafnir á alla kanta. Já. Þeir eru svo kúla. Og þetta getur skipt máli. Þetta er það sem ég hefur mest að ráðgjöra. Já, þetta er nú frábær hugmynd. Það er hella. Já. Það sem henni fylgir og vatna akstur yfirleitt. Það er nú bara eins og Akurir og það er líka á Egilsstöðum. Það er búið að gefa okkur sko rauða, hérna gulaspjaldi í þessum erminum. Já. Og ég er alveg skítrættur að við vaknum ekki fyrir hennar rauðarspjaldi kemur. Þá var það líka orðið á sent. Já. Bara því mér... Þetta er ekkit inn í reglum neitt svona? Nei. Og þetta er þessi mestar aðgjörð. Menn sko þetta skrítið þetta sko ekki búið að teki fyrir? Já. Eða allavega unnið í því? Menn hafa svona ákveðnar ágjör á þessu, en það er eins og menn vil ekki klára þetta. Nei. Þetta er kannski flóki kottunum á sömu menn. Já, en þetta er einfalt sko, þetta er bara eitt strappi, já, góð festing. Ég vil að þetta verði tekið fyrir allavega hana rætt. Já, ég er alveg sammála því. Því sko, ef einhver deyr, þá er það búið sko. Þá er þetta bara kjaftsök. Já. Svolítið mikið. Já. En þetta er til dæmis miklu hættulegra að velta í vatni, heldur hann að fljúga upp í loftið og hérna fara kannski 4 metra upp. Já. Og lenda í skriðu eða svona í það sem er laust. Já. Mjög bratt. Þetta er miklu hættulegra. Jó. Fyrir ökumanninn, en fyrir áhorfandann þá er veltan í brekkunni miklu hættulegri. Sko, að sjá það. Já, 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 hún virkar náttúrulega miklu, miklu já, hættulegri. Já, en þú ert óvart kominn á núllhraða þegar þú hættir að svífa upp. Já. Niður og lendir alltaf í það er miklum bratta, það er ekki verður aldrei mikið. Nei. Það er ekki þegar þú komin niður á jafnsléttu, þá fer það að gerast. Já, þetta er mögnum pæling. Þá fer hausinn af stað og bíllinn veglast allur og allt í steik. Já, en þú ert heit út í bílinn. Já. Það er svolítið Thor Kurs. Já. Þú má alltaf laga bílinn. Þú má alltaf laga bílinn, sko. Já, eða þú endar nú endar í nýsmiði eftir svona. Já, já, já. Það gerist alltaf eitthvað sko nýtt þegar þú smíðar bíl. Já. Við hvert einasta sinn þá gerir það alltaf eitthvað betra. Já, eins og þú þetta gera nú sem það er. Ef þú bara breytir ekki hlutvöldunum. Mm. Því að það er þetta versta sem hún gerir, það er að ef gengur illa að kenna bílnum það er aldrei bíllinn, það er alltaf þú. Já. Alltaf. En þú brýtir öxul sem veldur þú veldur, er það samt þú? Já. Að þú skiptir ekki um öxulina fyrir? Kerir þú fornlega. Það er sko, stundum gott að vera blankur. Þú keirir öðru sig. Já, þú meinar, já. Það hugsar að hvað þetta kostar. Þú keirir þetta í buddunni, sko. Já. Og ef þú keirir þetta í buddunni, þá keirir þú betri árangur. Það er öðru sextur. Á,
aftur þessi. Og vandamáli hjá þetta hjá sinni mínum er það að hann er búinn að keyra sko eitt buddunni á þessu bíl. Já. Svo kemur hann á hinn bílinn. Og ég er búinn að skamma svolítið fyrir það. Þú gleymir því hvernig minn að þú ert ekki lengur á gamla bílnum sko. Það sem þú átt að passa alla hluti. Já. Þú máttu gefa í. Og það kemur á næsta ári, ég veit það sko. Já, hann er sterkari bíli. Miklu sterkari. Já. Minni hætt á brotum. Þú gasa á einu hjóli á þessa skiptir neinu máli. Já. Sem getur alls ekki hérna. Nei. Þannig að þetta er svona, það er vont að venja sig af svona hlutur sem maður er fastir hérna. Sem við erum að stefna á það næsta ári að það feðgætni verið á topnum? Nei. Nei, ok. Maður reyna að fá einhverja stóra yfirlýsingar hjá þér. Maður ekki svona plata þig. Já. En hérna, þú ert með Páglæð, segirðu? Ég er með Páglæð. Og hvar fékkstu hana, segirðu? Varst ekki að segja með það eitthvað á hann? Ég keypti skiptingu af Krista Hafliða. Já. Bara reynda fólksbílkassa. Já. Eins og við sjáum hérna á þessari lengd á axli. Já. Þetta verður fært til betri vegar og settur náttúrulega styttri axl. Þá fæ ég eðlilegra afturskaft og skaplegra framskaft. Já, allt er að breyta þessu. Ég ætla að breyta þessu. Já. Skiptum öxilinn í skiptingunni eða? Já, þá fæ ég líka plássi sem ég vantaði fyrir sæti, sko. Ég fæ hérna meira frelsi fyrir stólana. Já, að það er með tvo stóla í honum? Já. Þetta verður það bíll sem ég fer í búðin á. Já, sjálfsögðu. Ekki spurning. Nei. Verður blæja eða fast tak? Það verður ekki blæja. Nei, ok. Mér hlakka til að sjá hann í keppni þá. En ég get alveg ljóstrað upp á leyndarmáli. Já. Sem að gengur út á það. Það hefur alltaf verið svona draumur að geta komið á bíl sem er með skoðun. Löglega skoðun. Ekkert jók. Já. Á númer með öllum ljósum og öllu. Og geti næstu ég bara farið að þjóði eitt. Skiptum dag. Styrktu upp í braut. Og keftu sér út um bíl. Já, og jafnvel sigur að það. Sko, ég held nefnilega að munurinn á milli þessa götubíla sem eru svona yktir og sérsmíðas hérna torfarbils. Já. Munurinn er ekki svo mikil. Í grunninn er þetta sama grindin. Já, já. Það er mótor hjól og svona. Það er bara umhverju ökumannsins. Og þessi hluti, sko, ljós og þetta drasl. Ég hafa þeir ekki hingað til að vera alltaf settir upp, eins og þú segir, með þessum ofuröxlum og beygjum og og öllu því. Og hérna, það sem ég er að reyna að sanna með þessu er það. Getum haft það löglegt. Já. Það krefst aðeins meira af okkur í smíði. Já. Svona fæliheitum. En munurinn er glettilega lítill á milli. Sko. Ég vil hlakka mig til að sjá því næsta sumar. En það sko. En þetta er náttúrulega bara draumórar. Sko. Já, maður verður að hafa þá. Já, já. Þetta er eitthvað leikur við þín, eða ekki? Jú, þetta er hobbyið. Jú. Það sem að sko drífum hann áfram í þessu, já. Það er rauninni sko ánægðin að smíða og hérna þetta krefst svo mikils amanni og þessi áskorunin eins og með fjöðrun og útfæst á stýri, já. Þetta er skemmtilegt, þetta er bara skemmtilegt. Sko. Mikla pælingar. Já, þetta er sko ekki vinna, þetta er verkefni. Já. Skemmtiverkefni. Já, þetta er ekki hausverkur, þetta er ekki skemmtur. Alls ekki hausverkur. Vegna þess að þegar þú kemst að niðurstöðu, þetta er mikla pælingar, Þá er þetta svo ánægilegt. Það er gaman að heyra þetta. Og það líka, sko, þú svo getur ítt, sko, kannski verður til þess að næstu bílar sem eru að smíða þeir, þeir verði taki aðeins smíða þeir, kannski. Vist, þetta læri. Þróist eitthvað áfram. Já, með læri á þessu. Og þú menns ekki að herma, þá læri þeir. Já, sko, ef einhverju vantar upplýsingar, þá er ég fyrsti maður til þess að sko, ausa úr öllu sem ég kann. Já, ok. Annað væri bara heimska. Ok. Af því að okkur skildum að gera keppendum, sko mínum mót keppendum erfitt fyrir, sko, af hverju. Til hvers, þú ert að keppa þá við á sem ökumaður. Já, ég vil keppa við á jafnbreytt skundvelli, á sem bestum bílum allir. Já. Þannig er það. Það er góð, þetta er góð hugsun. Það er ekki gaman að keppa við lélega, sko, þú vil keppa það í raunvöðlegan aðstæðing. Yes. Helst miklu betri. Og þig er annaðanig. Já, það er spennandi, sko. Það mest skemmtur núlega fyrir þig. Verra fyrir það sem tapar. Við tókst einu sinni að vinna upp fyrir mig. Já. Þegar þetta var deildaskipt, þá þetta var í tvennulegi. Já. Og er það ekki ennþá deildaskipt? Nei, sko, þegar toffarinn fór í tvennt. Já, meina þegar fór yfir í Ísak og já, svo já. Já, og Líja. Þá tókst mér að vinna upp fyrir mig. Sérbónaflokkinn. Já.
og staðan fyrir að sko gleðjast yfir því, hvað það væri hægt að gera á þessum minni bílum, já. Þá vorum við bara fúlir og breyttir reglunum. Já, þú meinar. Já. Þetta á ekki að vera hægt. Þetta á ekki að vera hægt og staðan fyrir að sko að spurja spurningar sko, bara gegnir spurningar, af hverju gerðist þetta? Þið voruð að gera sömu brautir eða ekki? Jú. Það var ekkert sér brautir fyrir ykkur eins og í dag? Ekkert. Nei. Og við tókst að vinna báða flokkana. Það heldur flott. Já, ég svo reikin að því. Og, en minn tóku á þessu á mjög ófaglegan hátt. Minn skrúðu bara fyrir þetta var hægt. Bara strax á eftir það? Já. Það magnað. Það mjög magnað. Já. Og ég mjög verið ósattur við það. Þetta ennþá þann í dag, þó þessi komið allt í einn hóp núna. Bara þeir einu ástæðu vil ég mæta á bílum með númer Já. Og stýra á bremsuna og koma bremsuljós og keppa Já. Við strákana uppi. Nákvæmlega. Það draumur, sko. Já. og, nú, og minni dekkjum líka. En nú var breyting í ári, var það ekki liðakeppni? Það var svona hugmynd það. Var aldrei neitt úr því að Ég held ekki. Nei. Það sniðu hugmynd. Já. Ef einn gengur úr skaftinu eins og sonur minn hann á sjó. Já. Og bíllinn ennþá tilbúin í keppni að yngri sonurinn geti tekið við og Bíllinn hafði þú Gunni, það Jón Fyrberg og Pálmi Freyr. Pálmi Freyr. Já. Þið eru þrír allir í þessu eða? Já, sá yngsti hefur ekki fengið að keppa ennþá. Nei, hvað veldu því? Frekja í hinn. Já, hún meinar. Hann kemst ekki af. Nei. En núna það möguleiki ef að Jón er á sjó og það kemst Pálmi að. Já, það búið ákveða. Já, það búið ákveða. Já, já. Nú, hann er kannski líkur pabba sínum og bróður sínum. Hann er sko hann er frábær mótihjólumaður. Já. Flugmaður. Og ég held að hann hafi allt til brunns að bera til að vera góður. Það verður gaman að sjá þetta. Sýnst það. Já. Hann er svona yfirvegar, rólegur. Mikil pælari. Já. Þeir eru reyndar mjög mikil pælari báðir. Já, ok. Og ég sé í honum keppnisund. Það er líka, sko, þegar maður eru hort á eins og þið keyra hérna í gamla daga og hérna og svo Jón Vilberg núna, þegar hann kom á liðinni fyrra. Að það er að, maður horfir á bílinn, það er aldrei læti, veit. Þó sé háaði í vélinn og allt það. Bannaður að læti. Já, en þú veist, maður horfir á hann keyra, það er eins og svo auðvelt. Það verður að vera þannig. Já, það lítur þannig út. Já. Þó maður viti kannski að þetta er það ekki. Já. Þarna eru þarna að hugsa alveg, sko, fram og fram fyrir sig. Já, þetta er sko, hérna, til dæmis, hérna, þegar maður spurður, hvernig æfir þig? Já. Og það er mjög einfalt svar við því. Þú æfir þig í hausnum. Já. Ég var á leiðin og keppnist það. Ég hef sagt þetta áður. Já. Ég stend við þetta. Já. Ég get eins og rúllað upp heilu keppnunum í hausnum á mér. Mm. Hreyfingarnir í bílnum, börð og allt. Hérna, þú bara framkallar þetta hérna uppi, svo mætur þau. Og er inni út búin að gera nokkra metrar, þú bara tilbúin keppn. Já, þú meinar. Algjörlega. Bara andlega. Já, já, já. Þetta er allt hérna. Já. Allt svo. En þú áttan að læra eins og núna hjá þér. Þú ert með alveg nýtt leiktæki, þó þú þekkir það. Þá þarf þetta eitthvað aðeins að keyra hann eða ekki? Það er bara spurningum aftur hörunina. Já, er það? Já, ekki stanna. Ertu með eitthvað svæði hérna sem getur prófað bílina? Ekki, aldrei prófað bílina. Nú er það ekki? Aldrei. Ekki gamla bílina hendur? Aldrei. Nú. Ég mæti bara kemmi. Já. Þetta er þannig. Já, það er. Þú eru bara að vera svolítið hérna móttekjuleg fyrir því sem er að gerast. Já. Vera fljótur að læra. Þá ertu góður. Já. Ég geti ekki þrætt verið það því þú sýnt alveg að þetta þetta er rétt. Það er nefnilega þannig, sko, annarkvort þessu dræfir eða ekki dræfir. Já. Já, ok. Ég bara hef þá skoðið. Já. Það kemur mér fljótt í ljós. Yes. Svo er hérna, svo eru svona sveitavargar. Þeir eru oft betri. Fastar í náttúrunni. Þeir eru bara búin að vera alls konar tækjum. Misbíluðum, misbremsulitluðum og svona. Og eru búin að þvælast alls konar land, mýrar og sangleitur og allan bjölinn á traktúrum og alls konar tækjum. Og það er ekkert því kemur þeim á óvart. Við kunna þetta alls saman. Já. Þannig að það er svona, það er pínu, þetta er pínu ójafn leikur upp á það að gera. Sveitastrákurinn hefur, hann hefur forskot. Það er bara þannig. Já. Engin spurning. Nei. Og, en bestu strákurinn í þessu, það er í rauninni, vélslega strákarnir og mótorstrákarnir sem er búin að vera í æfingu þeir koma inn í þetta alveg fullskapað eins og Snorri þú sér það alveg að hann er á sleðanum með þá þú menn að Snorra á kórdreinu já það er svo augljóst já. Að hérna allar þessar brekkur og allt þetta sem hann er glímað við já. Þetta er ekki nýtt frá hann Nei. Það er dælbröð þetta er líka koma fullskapað líka við já eins og þetta með pjakkana mína
þeir komu úr mótjólagerann og það ekkert það sem kemur þeim ávart engin börð og ekki neitt þeir eru að glíma við ókleif börð allan daginn Já. Eða voru Já. Þannig að þetta bara bíll í staðan fyrir hjól einmunurinn Nákvæmlega Þannig að besti grunnurinn mótjól Já Og traktorinn Mörgur leik Já, mörgur leik En heyrðu, ef við höldum nú hans áfram með bílinn þá erum við búin að tala vélina og framhásinguna og það út að reyja og velti mælaborðið og stýðið að hérna, þú talaðir fjórhjólastýri Já, ég búin að í sumar fór ég á keppnir tvær, Já. Bara fyrir að skoða þetta atriði með beygjur á framan og þess að stóru miklu beygjur Já Og í helmið tilvika virkar þetta ekki eins og skildi menn eru ekki að láta hjólin beygja eða láta bílin beygja eins og hjólin gefa til kynna Já að því að bílinn grándar, sko, hann fast þú þarft að færa þyngdina til að aftan þess að hjálpa nú þar til þess að beygja að framan þess að beygjur 20 gráður að aftan og færir þyngdina á rétta stað og þú fyrir meira grip það hjól gripa eðla til gerðast þannig verður að vera uppspenntur bílinn og þá færðu þú fær meira heldur 60 gráður út þessu ef þú ert með 40 gráður að beygja að framan 20 að aftan og færir henni meira en 60 gráður að beygja út af því að þú snýr raskatinn í leiðinni Já, meira grip, rétt stefna Já. En, vel að merkja þessi búnaðin aftan það ekkert sem þú stjórnar þú mátt ekki hafa hugað við neitt annað en það sem þú kannt þegar þú beir í botna fram Já. Þá beir hann automatist 20 gráður aftan Aldrei fyrir hún fyrir bótt Aldrei fyrir hún fyrir bótt Þú þarst þess ekki fyrir Nei. Og þetta líka hraðastýrt þetta meðast við 20 km eða 25 km hraða Já. Þannig að þú getur ekki gert til þeimis tímabraut og allt í með þver beygir hann aftan Já, já, já Þannig að þú veist það ef þú ert að klíma við eitthvað það sem þú veist nánast kjur Já á beygir Nákvæmlega Þetta líka upp á því að fá skoðun á bílinn Nú, byrðu nú við Af því að það alltaf að hraða mörg á því Já Hvenær þú mátt beygja aftan Í hérna lögum? Já Ég er búinn að fá Evrópureglugerðina Hún er mjög skýr Með þetta? Já þetta Það er ákveðin hraði sem hann á læsa sér í? Já Þú getur ekki beygt til dæmis á 80-90 Já, já, já Ellega Já Og ef ég hefði þessi mörk bara nú neðarlega Já Þá fær bílinn skoðun Nákvæmlega Og ég með viðurkenda tölvubúna sem að læsa þessu Já Og þá er þetta ekkert vandamál Nei En hvaða hásíku erum á það? Ég er að smíða hásíku Bara á brunnið sjálfur, það er miðað við 9-tómu kúla Já, það er sem 9-tómu kökull Já Og ég ætla hérna ein breyting aftan Já Ég ætla að vera bílinn mjórri aftan heldur framan Við erum okkur við það? Það er vegna þess að eftir sem hásingin er breiðar aftan Já Því meira bílinn þvingar Í að út á snúanum? Já Ég ætla við þessi spynnu, samspynnu að þú keyrir miklu betur á röri heldur en sko breiðum fleka Já, ok Þú þrengir þetta saman Já Hann spora miklu betur Það er engin spurning Hann leitar ekki og það minna afli að halda bílnum sko Já, hann mjóra aftan Já Ok, já, þú maður það alltaf heitt sko að til að bíla jeppat, í fjallajeppatni sko mm. Þeir eftir að vera með sömu sporvita frá hann aftan ja, Það er kannski ekki þengist þessu ekki Nei, og líka það sko að oft eru hliðið þannig uppsett að afturhjólin eru bara að taka hliðið Já Jú Og líka það ef að þú færir sama sporvitan aftan að þá sko þetta skiptir svona til helminga fengið bara til þetta græður á því Já Þetta er pæling Já Ég er bara datt inn í draumaheimin það er hlust á því Þannig að þessi óbúslega breytt hún er hamlandi ég hefði viljað hafa mjörða framan það er bara ekki hægt vegna þess að þú þarft að koma þér stífum driftskafti og öll þessi jummi Mótor Já annars myndi ég vilja hafa mjörði Já Engi spurning Já Breiddin er ekkert að hjálpa úr Er ekki hliðið hvað 3,5 metri eða? Engi kláður, nei, er ekki 4 4 metri, já Að því að sko Já, 3,5 skopla segja þeir Já, að velta svona bíl Það er það árið hverfandi líkur á því vegna þess að þyngdin er öll komin niður Já Og þú hefur þessi bíl velta í brekku mörg ár, 10-15 ár vegna halla Já, nei Aldrei Ekkert svo leis Það er bara því mennir að fjörsnast eitthvað Ég segi það, það er eitthvað annað í gangi þá Já Þannig að þetta er svona pæling Jóra aftan Þetta er mikla pælingar Erum við einhver að gleyma einhverju við það?
örugglega einhverju. Já, þá bara komum við aftur í heimsó. Já, eins og með sæti til dæmis. Já. Við viljum fara alveg eftir framleiðenda sætisins. Sest bæði með festingun á því. Já. Nákvæmlega með hallan, hvernig beltin koma, bara alveg upp á gráðu. Er það ekki vanalega? Það svona pínu frjálslegt. Já, ok. Við viljum hafa það sko að þetta náttúrulega búið að vera sérfræðingar teimi að hanna þetta. Já. Og við erum að fara alveg nákvæmlega eftir því sem ég segja. Og hvað, meina þetta þá, sæti í bílum á að halla eitthvað ákveðið? Já, afstand sérstaklega hérna á þessum. Já. Aftur hún að vera náttúrulega hárrétt. Já. Og öll afstaða sérst á öllum beltis endum. Já. Og svolítið feill til dæmis, menn eru ekki með sæti nógu hallandi. Já, ok. Af því að sko leiðu þetta lendir. Já. Kannski þá fara allir þessi kraftar beint í gegnum hryggsúluna sem er mjög óæskilegt. Þú leiðu hallar hryggsúluna aðeins. Já, færiru. Þú ertu búin að deyfa þetta út. Já. Og þú getur skemmt á því hrygginn sko með þessu. Nákvæmlega. Og þess vegna hallar sætið ákveð. Já, þetta er bara ekki sem ég ekki pætt í. Það svona, þetta eru þetta alveg sérfræðingar teimi búið að liggi yfir þessum hlutum. Og er menn að þú kaupið nýjan stól, er þetta þá bara fylgið með upplýsingar? Nei, við þurfum að finna þetta út sjálfur. Já. En svo verður þeir með gel, sem sagt, við höfum bara inn, sem sagt, það er bara poki, sest og svo bara fyllt í með geli. Þannig að þegar þú ert búin að taka þitt gel, þá ert þú með þitt sæti. Já. Sem er bara stuður að þig. Það móta alveg að þig. Já. Þá er þetta orðið eðlilegt. Svo leiðut hún fastur og góð tilfinning, þá ertu farin að keyra mjög betur. Það byrði nú, er það ekki, er það sparkostólar eða? Já, það er svona. Já, ok. Og þeir eru lögum að smíða það bara eftir þér. Já, þú farir inn í svona grunnskél. Já. Og síðan farir bara að póka. Já. Þú vangar alveg hvað það heitir. Nei, já, ok. Þú sest, hann liggur hérna að utan, þú sest í og síðan er fyllt á með fljótandi efni. Já. Sem verður bara frauð. Já, sem að harna svo. Já. Já, svo kemur bráklæði yfir það. Já. Þetta er magna. Þannig að þá færðu akkur stólin sem hentar þér. Já. Þannig að það er það gerimislegt sem að hjálpa þér. Já, ég er að heyra það að þetta eru mjög djúpar pælingar. Mest að þessu liggur í augum uppi. Já. Þetta er bara spurningum að framkvæma. Já, það liggur kannski ekki hjá öllum. Ég held að. Ég tala þau sjálf á mig bara. En síðan segir þessum þú, ég kann nokkuð tækni orð. Já. En herri Gunnar, þakkaði kælega fyrir að sýna mig bílinn og mér hlakkaði til að sjá þegar heldur áfram með smíðina. Vona ég fá að koma að kíkja á það aftur. Það sjá sem mátt, takk fyrir komuna. Takk.